Techora ki'ne ledo xaada hasiissewonkehu yanna lainohunni, yannate hajo lainohunni xa gobbanke saeno alame waajjishiishayi noo koronaho yinanni xibba lainohunni ma assa hasiissaworo isiliminnu laonni maricho lawaworo togoori dayiro dagankera musilimetenna ikko woleteno sokka sayisateeti, xawishsha aateeti. Hakkuno kuni xibbi xa dayinohu alamenkera woyim gobbankera haaro di''ikkino, yanna yannate togoori daanni sa''ay keeshshino, lowo daga adhe sa''ay keeshshino. Tini fayya yanna yannate daggayi noote. Xa su'ma woshshinoonnihura calla daganke waajja dihasiissawonsa, masa dihasiissawonsa, rabbashama dihasiissawonsa. Waajjinayiha di''ikkino, waajjinayihu tenne fayya kalaqino mooticha waajjine isi ajajora galatena konnira ma assa hasiissawonkero, isiliminnu mayyaannoro togoori dayiro assa hasiissawori maati yiniha ikkiro ayirradu soqqamaanchi nabiyyu Muhammadi Maganu keeri iimasi ikkona togoori daanno wote alamete musiliimira sokka sayinsoyiti no. Hattino togoo fayya dagge amaddino gobbanni fule mannu fayya nookki gobbara eaokki gede, xiwamino manni noowa mare eaokki gede, xiwamino gobbannino fule keeraanchu manni noo gobba maraokki gede kaajjado sokkaati sayinsoonniti noohu. Hakkiino sa'e jaallasi woyim sahaabbate yineemmori tamaarsiissanni keeshshitino. Mayitayi kuni fayyate yinanniti yanna yannate daggawoti giirate gedeeti. Giira haqqe shiqinshisero ittawo, haqqe hoogguro xo'awo. Hakkuyinte gede tini fayya giirate, fayyate haqqe mannaho. Tini fayya noo akkawaawera hinge marriro manna guddawo gede, mara agurriro gantayi gedeeti tamaarsiissanni keeshshitinohu. Mitu mitu manni yaanna macciishshineemmo, ninke Magano irki'noommoreeti, Maganu konne xibba diabbawonke yaanno. Togo yinanniha ikkiro Magano irki'rate Muhammadi roorrohu dino, Muhammadi jaalla yannasira noota kuri roorrohu dino, hakkuri assa hasiissawore sababe assitanni keeshshitino. Agadhe noonta agadhe noonnita mannu agadhanni keeshshino. Xagisidhe noonniha xagisidhanni keeshshitino. Xagichu hasiisawo, agadha hasiissawo. Muhammadino Magano irkidhinanni heedhine Magano irkidha balaxxukkinni loosu balaxa noosi. Looso agadhe yino. Agadhinanni hee'neeti Magano irki'nannihu. Agadha nookki anera Maganu nooene waalcho cunfikki digallayi. Waalcho'ne cuffine goxxe, giira xoyissitine goxxe, maskootta cuffine goxxinayiti Nabiyyu Muhammadi tiizaazeeti. Ajajooti yaatena. Hakkuyini sa'e ayirraddu Islaamu annuwaati yinayiri insayi jammarte xaa geeshsha noori uyitannohu rosunna seejjo tenneeti. Togoo fayya dagguha ikkiro xiniqqaaqe nitsihinna assinayiri. Maganu dhibba kalaqe calla diagurino, xagichono kalaqino. Xagichu konni ka'ara afamasira dandawo, wo kuni xa loonsayi hee'noonni loosi umisi xagichoho yaa dandiinanni. Anga saamununni hayishshi'ra, alkooletenni buudha, mule mulenni mannuwiichinni dikkoteno ikko doogote ikkona lame qaafo geeshsha xeerti'ra, fooluyino sa''aaha ikkino daafini gamba yineenti hasaawa agura, hakkii sa'niha ikkiro xibbu malaatta iimasi leeltino mancho anfiro woy umisi iimano ikko wolu iimano ikkona umo damuume, biso fooggashsha, gagaso fuga, foolaa hoola, togoorichi buusano moola heedhawota anfiha ikkiro ranke ka'neentinni keeraanchimmate ogeeyyera mashalaqqe aa hasiissanno. Tenne yannara xeqilayi ministirchu jammare, fayyimmate ministire jammare qoqqowinkera dammo fayyimmate ogeeyye jammarte mannaho kaajjado roso uyitayi gobba no. Kuni mayiraati? Daganke gooffaakki gede, mannu iima reyo daggaakki gede. Chayinu togo asse kaeeti muli yannanni. keeraanchimma afi'rino. Ninkeno konni qaxxalle ka'ne mangiste uyitiyonke sokka loosu iima hosiinsummoro Maganu soqqamaanchi Muhammadi uyinohonna Muhammadi jaalla uyitino sokka loosu iima hosiinsummoha ikkiro muli yannanni konni xibbinni keeraancho ikkineemmoti huluullammanni hajo di''ikkitino. Konne ikkino daafira gobbanke giddo heedhinoonni muslimi masjidaho imaamoota ikkitinayirino ikko masjidu komite ikkitinayirino ikko mitu manni coyi'rawota macciishshineemmo wote ninke Magano irki'noommorooti togoori didaannonke yinayita kayissine ka'ine isliminnu ajajo di''ikkitewona rakkine ka'ineentinni manninkera roso uyiyye uurritine saamuna hirtine uyitinay anga saamunuyi hayishshidhawo gede assitinay rosiissinay xeerti'nay gede masjidu giddo yeemmokki gede masjida be'ro jammare cunfoommo. Wodiidi qoqqowi giddo noohu masjidu be'ro jammare mittuno fanamawokki gede xawishsha uyine sa'noommo. Xaanu Sidaami zoone giddo hee'raahu ayino baalunku mittuno masjidu techo barre jammare fanamawokki gede cufamawo gede masjiduno ikko beetekiristaane mannu hee'reenna ikkiina hakkuyi ka'a magaazino ikkite gattawo. Haymaanoote dibadawo xibbaati, dana dibaxaaho, meyaho labbaaho diyaa, lowoho shiimaho yiikki gudaaha ikkewo daafinni masjidaho sagande huucci'neemmore mayira hoollayinke yaanno manni batinyu noona masjidaho sagandiro mannu goofa daggayino. Mittu isii kisameehu dayentinni Maganoho sagadewo basera wolu keeraanchu daye sagadiro basente amadame fulayino. Isi sagade fulewo hoccira woyim musallaho yinayihura masgajaho yinayihura hakkuyi iima isi sagade fulewohura wolu sagadiro basentenni hoccoho saewoha adhine minira ha'nayi hee'noyi. Saanqa cu'minoyiro fannayi e'nayi, hakkuyi iima nooha cu'mi'ne sa'niha ikkiro hakkuyinni amadammayi hee'noyi. Konnira nooti doorsha wole hoonge ka'ne masgida cufate calla ikkitewota anfeentinni wossanne fulloommo. Wodiidi daga dagoomi qoqqowi mangiste Islaamu hajo borro mini aalimootu woyim egennaammaho yinayirinna bordete abaalaatenni ledo gamba yine amaalamme coyi'noommo. Hakkuyi sainoha qoqqowu mangiste Islaamu hajo borro mini qaru borreessaanchi assa hasiissawore mittu mittunkunni sayinsaaha ikkanna ani eemmoti seejjo'ya woyim sokka'ya masgida mayira cunfoonninke yitinanni irirri yitinayiri baalunkunni reyitinayikki gede assateeti cunfoommohu. Konni xibbira xagichu dino, xagichu xaada agurate, anga yanna yannate hayishshi'rate, saamununni hayishshi'rate, xeerti're ofollate, xibbu malaati iimaho leelliha ikkiro ranke mashalaqqe fayyimmate ogeeyyera aate, kuni konne ikkino daafira konni gobbaanni manna gatinsanni doogo hoogginohura tini isliminnu ajajo mangisteeta calla ikkikkinni isliminnu ajajo ikkitinota affine ka'ineentinni layinkita mitte afa hasiissanno'neti Maganu mayyaanno Quraanu anqetsera mitteenni coyi'rino sase mannara ajajammayi gede mite anera ajajamme''e layinkita soqqamaanchi'yara ajajamme sayikkita gashshite no mangistera hayimaanootu annuwa lainohano ikkiro hakkurira ajajamme yawo. Insara ajajama hooga abbitino qarraati kuni umisi. Maganu hanqooti. Maganoho ajajama hoogate, Maganu soqqamaanora ajaja hoogatenna hayimaanootu annuwara mangistete ajajama hoogate kaino ikkara dandaanno. Xa tenne kayinni tenne giddono Maganu soqqamaanchino Maganuno xagisidhe assa hasiissanno'nere asse yitino daafinni ninke hattee zirzirete kulle sa'noommo. Lendanni hee'noommo'nehu masjida cuffine ka'ine salaamete mine mine'ne heedhine ka'ineentinni Maganoho hindiiddo'ne iillishinaraati. Maganu fanami yii barri fanamawo masjiduna tewo barre jammare ninke cunfoommota egensiisateeti. Mimmitonke reyote gatinso. Maganu konne xibba dayinoha gobbanke kayisawo gede huucci'reemmo. Tini sokka'yaati. Wassalaamu aleykum warahmatullahi wabarakaatu. Sidaami daginkera sayinseemmo hajo umi darajinni Allahu subhaanahu wa ta'ala gobbanke iima abbinoha alamenkera waajjille tuge noo qarra kayisannonke gede Allaha huucci'neemmo. Hakkuyinni aanne baalunku haymaanootete giddo noo manni baali Itophiyinke gobbanke yinayinte gede honsawo anga aleenni woyi honsawo anga sa''annohu hayimaanoote noosi yinayi gobbaraati hee'noommohu. Haymaanoote afi'rino manni haymaanoote hajajjinota loosawo. Haymaanoote hajajjinota loonsiha ikkiha ikkiro te alamerano daanno qarrinni te alamerano agaranke qarrinni haymaanootenke loonseemmo danchimmanke agartannota Qur'aanuno tamaarsiisawo, Matsaaf Qiddusuno tamaarsiisawo, tini baalu afinote. Ikkollana kayinni manchi beetti soro dihooggaasina, nafseno qarrissanna sheexaanuno mitteenni qarrisanna saonna soro digattaana, soronke batidheenna Maganonke hanqinseenna kuneeti ko xibba su'ma anfoonnikkiha xagicho anfayikkisiha xibba abbe Maganu iimanke tugino. Sidaami daga ko xibba qarru dinonke ninke Maganu agaraanke, Yesuusi agaraanke, Allah agaraanke, isi agaraanke, ko ninkewa didayino. Ko xibbi dayinohu faranjeteeti dayinohu. Faranje bushuulle ikkitinohura insara hanqeeti dirrisehu yitinoonte. Ninkena danchuullereeti. Difaranje loossaare baala loonsayi hee'noommo ninke. Mittu mittinke masgiidaho noori, charchete noo noori, beetekiristaanete noo manni yaanni noo affino yaanni nooti xa qaalisinnilla yaa hoogona loosisi yaanni nooti maati? Ninke quddusaanete, dancha mannootaati, Magano magansi'neemmoreeti. Magano hanqissuri faranjootaho. Insaraati ko xibba abbinohuna ninke dila'aho yinanni hee'noommo. Kayinnilla laeonke. Kuneeti mite yee jammareho. Ameerikaho mite yee jammareeti kageeshsha iillinohu. Itophiyaho mite yee jammare xa iillinowa anfoommo. Sidaami daginkera kayinni ko xibbi eiha ikkiro heeshshonke gara anfoommo. Mittu minira hee'raahu 10 mannaati. Mitte sarge heedhaa woyte, wi'la heedhaa woyte heeshshonke mahabarawe heeshshonke horo usussuranteyote. Mittu manchi xibami yaa akkawaawenke manna baala bakkalaaho. Hospitaale dinonke, hikkiminnu dinonke, xagga dinonke, xaggano dinosi. Xagichisi callichi xagichi maati? Xa hakimma kultayi noo xagichooti. Maanshi'na hoongummoha ikkiro ani ane ane cabbaxittoro, ani amadoommo siwiila amadittaro ama'ya, hakko xibbi atewa daanno. Ati gibbe haanshira gibbe amadamoottana, kayinni mittore afinokkire qaaqquullekki gudatta minena anga'ne haanshidhe yinoena haanshidhe, daae agurre yinoena daae agurre, baqacce qaccete ofolle 2 meetire geeshsha xeertidhine uurre yinoena xeertidhe. Konne baala assinummoha ikkiha ikkiro mite yee jammarinohu Chayinu giddo jammarino xibbi Chayinu giddonni bainohu togo assineenna dixagicho anfeennasi. Xagicho danfa isi, isi hanqe soyinoho. Xagichu dinosi, xagichu konne callati. Chayinu konne assita, xa yuummo'neta assituta xa xibbu baino Chayinunni. Hakkuyi daafira hakime yitaankere loosu iima hosiinsooti. Tini hakimete hajooti. Layinkita isliminnu hajo mini gede yeemmo'neri kuni ko xibbi dayinohu Maganu hanqinniiti. Maganu hanqinni dayino xibbi Maganuyiwa hingiro hunnoommona sainke yinummoro sa'aanke. Yequulu jalla wa'az faqultu istaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffaara. Magano'ne nissaha e'e huuccidhe sa'noommona sainke agurinke hunnoommona yitine yiiyye isi sa'anno'ne aguranno'nena yitiho Magano huucci'ra batinso. Sayikkita sadaqa yineemmote. Sadaqu yaa matsawaatete, mimmito kaa'late. Xaa yannara ko xibbi iima koronu dureessa diino, buxicho diino, mangiste diino, ministere diino, manchoho yinoyiha baala amadaa gede sonkoyi xibbaati ko xibbi. Manna dimaraxawo. Ishi dureeyye buxichu iima dikkote iima saante leddinayihu ki'ne damadaa'ne ko coyi. Daddalaano kaa'la gabba'anna'ne mannaho saamuna aa gabba'nanna'ne saamunu iima saante leddinayihu ki'ne ooso damadawo ko xibbi, ku'ne beetesabe damadawo ko xibbi, ane gudiro buxicho atewaatiwe dayinohu ko xibbi. Daasira albaanni buxane amadantaakki gede, buxane reetaakki gede buxane kaa'lino. Gobbanke hizbe buxanete barru barruyha itte ga'ansara nookkinsa buxaneeti noonkehu. Selezih buxane kaa'lino. Mitte hajo sayiseemmo'ne. Rai widoonni minu kire afidhinoyi mannooti, dirijjite karaayya'inayi mannooti hadara yeemmo'ne. Dirijjitete kiri woxe mamiinni kaffaleemmo yite ka'eentinni mangiste fushshitino higge xaasse loosoho e'awo hizbenke noota anfoommo. Mayira dirijjitete kiru harayi noonsa, kiirayi noonsa. Mine ofolturo mayinni kaffaltawo? Ki'ne xa kira uyitinanni daraja iillitinoonni mannooti baqqa ko agani kira dikaffaltinayina mine'ne ofolle yitiniro kaa'lo assitini yaate. Ki'nera Maganu mine uyino'ne, heedhinayiwiinni sayise karaayya'inere assino'ne. Kayinni mine uyinokkinsara buxanera ki'newiinni afidhannorira insa kaa'late widoonni hadara yineemmo'ne. Qeyi Masqali dirijjite looso loossanni no. Qeyi Masqali dirijjite taqwaaqwantinohu di umisenni baajete dinose. Maati? Boggo Adraagote dirijjite kaa'lote dirijjite kaa'litannansaati loossanni no. Kaa'lote dirijjite kaa'litanna loossannihu tini kaa'lote dirijjite wuccete dirijjiteeti. Abzaanyise gobbate heedhinoonni dureeyye aqime'nenni mittu dureeyyichi ani xa mitto kaartoone saamuna hire kaeentinni Qayi Masqalete masse uummoro, atino mitto saamuna hirte Qayi Masqalete masse uyittoro, mittu keemikaale hire masse uyiro, hatto kaa'lammummoha ikkiro daganke gatinseemmo, ninkeno ganteemmo. Hakkuyi ka'a kayinni ane mayi qarrie, mine'ya ofolleemmo, makiinu nooe, jiro nooe minaamin yinummoro ko xibbi doyaanni dodanni ninkewa daannona Maganu agaronke. Macarashu sokkanke mayaati? Ko xibbi dayinohu hanqunniiti. Hanqunni dayino xibbi Maganu hanqinni dayino worrarshinye vayrese tini ka'annohu Maganu baxinkerooti. Maganu baxannonke gede masjiidu cufameyo, charchubba cufanteyo, betekiristiyaane cufanteyo, tsaloote assineemmo bayichi baalu cufame baeyonke. Xa mayinoenke? Mine'ne tsaloote yinoenke. Mine'ne tsaloote asse yinoenke. Minenke tsaloote assineemmo woyitenna Maganu mine tsaloote assineemmo woyite tsalootenke ditaalo. Ditaalo hagiidhineemmo. Ditaalo hagiirsiinseemmo. Hakkoye ikkino daafira tsalootenke bayichira Maganu qolaanke gede Magano'ya ko xibba kayisi tsalootenkewa qolinke yine baalunku wi'la noonkata hadara yineemmo. Tini sokkankeeti. Mecarrashaho kayinni ninke killile ninke qoqqowira noora baala masjiidu cufamo yine sokka sayinsoommo Haji Qaasimi yininte gede. Masjiidu fa'namasi dee'ni ninke Magano agaraanke yite masjiida fana yaa umi darajinni ateno hizbekkino qarru iima tugate. Layinki darajinni heedhayi nootto mangiste ledo giwamate. Ninke hajajooti sayinseemmo. Te hajajo loosu iima hossu danchate. Loosu iima hosso hosa hoogguha ikkiro gidde ikkanke gulbata xaqqa'mineemmo. Gulbata xaqqa'minummoro kayinni diseyanno. Mitte affe. Masjiidu ashagamiro tenne affe. Imaamoota, hizbe tenne affe. Masjiida mangiste ashagguro gedenoonni fa'namannohu mangistete ledo hasaambe wo'naalle minaamin fanneemmo. Xa kayinni ninke cuffe yinoommo'ne cuffinoyi. Ninke fanne yineemmo'ne fantinayo. Cufameyo ashagameyo masjiidi kayinni ninke fanne yine fansiisse dandiineemmokkita affe. Masjiida'neno, charche'neno, beetekiristiyaane'neno ashagamaa gede assitinoonte. Hizbe mini'nera higge wi'le du'a asse. Insha Allah masjiidu fa'namaanke. Ramadaanu daanna masjiidu cufama ninkera hayilanya adagaati anfoommo. Kayinnilla qarru dayiro baassiyotino daggaana masjiidunni manchi beetti rooraana masjiidu ayirrinyinni manchi beetti ayirrinyi rooraana manchu reyannokki gede mittu manni iima adaga iillakki gede masjiidu cufamo yinoommohu malle amaalle ulamaootu ledo lowo daraja ha'ne macarashaho qarru batiri woyiteetina ko qarra gobbankenni alamenkenni Maganinke kayiso cufanteo tsalootenke minnanke ranke rakke fa'nanta barra Allahu subhanahu wa ta'ala abbonke Allahu jalla wa azza agaronke.